إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى شيخ سليم ابن سمير الحضرمي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kemudian kita meneruskan kembali, yaitu mutalaah kitab kita halaman 25. Iyakah? Halaman 25, yaitu tentang uzur sembahyang. Iyakah? Nah, jadi maksud daripada ujur sembahyang itu, maksudnya kita kada berdosa sembahyangnya itu keluar waktu dengan sebab uzur tadi. Cuma kan nengaran tak keluar waktu kah, ujur kah, kada kah? Apabila tak keluar waktu di dalam sembahyang, maka wajib kita mengqadhonya. Tetapi apabila karena ojor, maka kita tak keluar waktu menggawinya, maka kada berdosa. Nah, itu. Kemudian kita baca kitabnya. Faslun a'dzarus sholati isnani an-naumu wan nisyanu. Artinya halangan yang membolehkan meninggalkan sholat pada waktunya. Artinya kita itu boleh meninggalkan sembahyang tak keluar waktu dengan sebab uzur. Yang pertama, taguring. Nah, taguring. Cuma ini ada contohnya ya kalau lah. Misalnya orang ajan subuh misalnya. Tapi inya guring dan dasar inya itu kada mendengar lawan orang ajan tadi, dan sembahyangnya tadi guringnya tadi inya tadi normal aja. Umpama inya malam guring jam 9, ada nang jam 10 guring ya kala, ada nang jam 11 guringnya normal aja. Cuma waktu orang azan subuh dasar kada mendengar lalu. Dasar kada mendengar. Sekali bangun jam 7. Nah, maka itulah nang dinamakan ozor ngarannya. Berarti wajib mengqadha, cuma kada berdosa. Ya kah? Jelas kah? Nah, lain halnya kayak inilah. Contohnya inilah.
Misal pulang anu ajan subuh kai Bambang misalnya ya kalak nyaring tuh sidin ajan tak sekalinya teh bangun imbah teh bangun sidin ajan kai Bambang tadi teh bangun ay masih ajan jar kau aja lagi memadar nah ya kalak guring pulang tak guring pulang tuntung kai Bambang ajan sembahyang sunat sidin sembahyang sunat qobliyah subuh kaina gini dulu aja kau aja lagi memadar tuntung kai Bambang pulang sembahyang sunat betahrim sidin ya kalak ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta masih betahrim you aja kau aja lagi memadar ya kah sekali tak bangun arah jam 7 nah ini berdosa mene hah ini berdosa sebab sudah terbangun lain nang contoh pertama tadi bahkan contoh nang kedua ini kada bangun sorangan lagi guring sorangan bangun berdua iya bangunnya berdua kada alang lagi tetap tak guring juga nah ini berdosa lah ngintu kada kau dimaapakan nama ngintu. Nah apalagi contohnya ialah nang kada dimaapakan nih menonton bola nah ya kalah itu kan sebab begadang tuh lip siaran langsung misalnya apa Liga Kampion Acil City main lawan Acil Ipul. Nah, ya Manchester City lawan Liverpool. Wah, tahu juga lah guru nih jah. Wah, tahu juga guru nih. Lalu sampai subuh melihat bola Acil City lawan Acil Ipul tadi sampai jam 4 subuh hari sampai 4:30 nah tuh kada boleh lagi guring tuh sebab bilanya guring 4:30 otomatis subuh bisa jam 8 jam 9 hanya terbangun nah itu ujur nang kali dimapakan dengan sebab seorang yu begadang jelas kah nah atau ujur nang dimapakan lagi waktu asar misalnya waktu zuhur hari jam 12 hanyar jam 12 siang mata mengantuk ya kah jam 12 siang nih jadinya bila unda guring jam 12 siang nih udah kada lawas juga guring paling sejam jam 1 gin bangun aku dilawasakan bener jam 2 gini aku bangun nah itu kada apa-apa ya kah sebab kada tak keluar juga juhurnya masih dimaapakan nah adapun ujur nang kada dimaapakan contohnya pulang misalnya waktu juhur hendak habis sudah hari jam 3 anggaplah jam 3 asar 3:30 lalu dibawanya guring dan inya yakin bilanya aku guring jam 3 ini pasti bangunnya jam 5 berarti tak keluar kada waktu zuhur nah tak keluar maka itu guringnya haram juga ngarannya nah jelas kah nah itu kada dimaapakan nginta atau misal lagi ujur nang dimaapakan contohnya lah ane pikir ini ngalih tau lah mencontoh-contoh akan yang ini berpikir benar menunggui orang garing misalnya samalaman dah kita menunggui sidin samalaman juga kita kada beguringan hari jam 4:30 subuh sudah
mata mengantuk benar, sudah samalaman dah menunggu isidin gak ada beguringan juga, sekalinya teguring maka itu ujur nang dimaapakan juga. Jelas kah? Nah itu kan ada manfaatnya. Kalau nang acil siti lo nang aci ipul tadi itu kan ada manfaat, ya kah? Hanya sekadar hobi aja nih, ya kah? Jelas kah? Nah kemudian lagi ujur sembahyang nang dimaafkan yaitu kada ingat, nah lupa, nisyan, dasar bujur kada ingat. Astagfirullah aja, kada ingat sembahyang zuhur akon aja. Padahal kada ada pang niatnya hendak meninggalkan sembahyang zuhur tuh, cuma dasar kada ingat, maka itu pun ujur nang dimaafkan juga. Ya kah? Mbah, nang kayak puasa juga toh. Bila kita kada ingat ya kalau biar makan sepiring dimaafkan aja. Biar minum secangkir puasa dimaafkan aja. Ini dasar bujur kada ingat. Inilah dasar bujur kada ingat, bukan pura-pura kada ingat lah. Ini lain pulang kisahnya, pura-pura kada ingat. Nah jadi amunnya kada ingat di dalam sembahyang itu masih dimaafkan asal bujur-bujur kada ingat aja. Nah itu masih dimaafkan lagi. Nah jadi bubuhan kita ahli sunnah wal jamaah inilah. Kita ahli sunnah wal jamaah ini sembahyang di awal waktu itu kada wajib. Nah, supaya tahu dulu. Tetapi sembahyang di awal waktu menurut ahli sunnah wal jamaah itu utamanya gana dan pahalanya gana. Ya kah? Cuma kada wajib. Jadi bila orang sembahyang tuh kada di awal waktu kita bisa ngebaik aja. Nya kada wajib juga, cuma kan halus pahalanya. Nah, kadapun sembahyang di awal waktu itu gana pahalanya. Sebagaimana hadis Nabi, awalul waqti ridwanullah. Ujar Nabi, bermula sembahyang di awal waktu itu mendapat keridhaan Allah. Hadis ada kalau lah. Nah, wawasatul waqti rahmatullah, dan bermula sembahyang di pertengahan waktu itu mendapat rahmat Allah. Wa akhirul waqti, dan bermula sembahyang di akhir waktu afullahi azza wa jalla, mendapat keampunan daripada Allah. Cuma amun sembahyang di awal waktu itu gana pahalanya. Nah, jelaskah? Kemudian penjelasan satu. Nah itu kalau usah dibaca gini ya, kalau sudah dijelaskan tadi dah. Yang kedua sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man nama anna salatin aw nasiyaha falyusalliha idza dzakaraha. Ujar Nabi, barang siapa tidur sampai meninggalkan sembahyang, cuma guringnya tadi nang ujur tadi lah. Nah, atau lupa terhadap sembahyang kada ingat lalu-lalu, bukan pura-pura kada ingat, maka sholatlah ia bila telah ingat dan bila telah bangun. Nah itu ujur ngarannya. Sembahyang kada ingat lalu-lalu, dasar bujur kada ingat, nah itu dimaafkan juga, cuma wajib diqadha. Kemudian yang ketiga penjelasan. Ujar Sidin, banyak tidur itu mengakibatkan rezeki berkurang. Nafsar bujurlah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yarudduhul qada'a ila du'a'u wa la yazidu fil umri ila birru wa innar rajula la yuhramu ar-rizqu bi dzambin aznabahu khususan al-kadzibu. Ujar Nabi, tidak dapat menolak akan qadha Allah kecuali doa. Tidak dapat menambah umur kecuali berbuat kebaikan. Nah mudah-mudahan ya kalau kita berkumpul kebaikan ini, mudah-mudahan bertambah umur kita. Ya kah? Dan sesungguhnya seseorang laki-laki akan dihalangi rezekinya sebab berbuat dosa.
Nah jadi bina macet rezeki kita itu karena kita juga menggawi dosa. Terutama jar Nabi dosa badusta. Nah jadi amalan supaya cepat ngalih mencari duit ada amalannya yaitu rancaki badusta jar Nabi. Nah itu diijazahkan siapa yang hendak. Bila ketujuh berdusta jar Nabi itu cepat amalan ngalih benar mencari duit. Mudahan kita jangan sampai mendusta ya kalau. Kemudian lagi, nah penting nih lah. Terus kita baca kitabnya. Hal-hal yang menimbulkan kefakiran dan kemiskinan. Di antaranya ialah banyak tidur. Nyata aja pang lah. Hidup miskin mengguring terus, malam guring, siang guring, orang berbagi duitnya guring juga, ya kan nyata Kemudian lagi tidur dalam keadaan batilanjang bulat, iya kah? Itu menimbulkan kemiskinan juga. Nah jadi kau bersalawar lah. Bersalawar dalam enggak, jangan sekadar sing salawaran lalu telanjang bulat guring. Itu menimbulkan kefakiran juga jarsidin. Kemudian lagi makan dalam keadaan berhadas junub. Nah itu menimbulkan kefakiran juga. Jadi bilanya imbah bagawi dua laki bini toh. Parut asal lapar bener sudah. Jangan langsung makan pembakalai. Jangan langsung makan. Makarancak bila imbah batinju itu lalu lapar aja parut tuh ya kalau. Nah jadi bawa baudu pembakalai. Misalnya imbah batinju seronde sudah lapar benar parut nih. Bawa baudu dulu. Tuntung baudu hanya makan minum. Jangan langsung makan. Karena itu menimbulkan kita ngalih mencari rezeki. Nah mudahan kau mengamalkan ya kalau lah. Bagus benar kitabnya nih lah. Ini menasehati tuh. Dan lagi membakar kulit bawang merah atau bawang putih itu menimbulkan menghalangi rezeki juga. Nah jadi kada boleh lah dibuang ke bak sampah aja. Bisa tukang sampahnya membuangnya situ kemanakah. Tapi jangan dibakar. Dan lagi menyapu rumah pada malam hari. Nah itu menimbulkan ngalih juga rezeki. Nah, jadi bila hendak basuh sapu sore kah atau tengah hari kah, ya kah atau pagi kah, jangan malam. Bila malam jadi sidin itu menimbulkan rezeki ngalih juga. Nah, padahal ini banyak benar di kitab Mutalim ini lah. Ulun membacakan bisa sejam ada. Ulun pulang kalapahan gini ya kalau. Kemudian lagi yang bisa menyebabkan kefakiran yaitu tidak membersihkan bagian dalam rumah, sampah berhamburan di dalam rumah. Nah itu bisa mengakibatkan rezeki ngalih juga. Jadi bila ada sampah, kita misalnya koler membuang ke bak sampah keluar, plastik aja buat kumpulkan sampah tadi di dalam plastik, jarat, kaina anak membuang kada apa-apa, walaupun ada di rumah kada apa-apa. Jangan berhamburan di situ kemari. Nah itu bisa menimbulkan kefakiran juga jasidin. Ya kah? Sampah nang besarakan di dalam rumah. Dan menimbulkan kefakiran lagi berjalan di depan orang tua. Nah, di hadapan kuitan jangan berjalan di hadapan kuitan. Mun kau betul betunduk, apalagi berjalan di hadapan paguruan maginnya. Nah, jadi bila di hadapan perguruan betunduk. Sebab guru itu lebih lagi daripada orang tua. Kemudian lagi yang bisa menyebabkan kefakiran memanggil ibu dan bapaknya dengan namanya. Memang ini panglah terlalu benar.
ngaran kuitan utuh misalnya, jadi jenang anak toh minta duit bang toh jamaah. Ini terlalu benar, kada dejo kalau itulah. Tapi biar namunnya laki bisa ulun mendengar. Nah jadilah kepada ibu-ibu, wah ya enam mendengar di mana kah, di rumah kah, jangan menyambat laki itu ngaran, jangan abahnya kah. Ini misalnya ngaran laki usup nih, misalnya kada usup inilah. Jadi jenang bini, oh sob, kawan nyawa datang sob. Janganlah. Nah, jadi jangan menyambut ngaran laki itu langsung aja bersambut, oh abahnya kah, yang kah, kenapa kah, ya kah. Nah, pembakal apa mengiau? Oh mamah, oh. Nah, ya kah, jangan mengiau ya kah, ngaran laki langsung. Dan yang menyebabkan kepakiran lagi yaitu melalaikan sembahyang. Nah, ya kah? Sembahyang dia cuma capat benar. Kada ketahui lagi rukun syaratnya. Asal sembahyang aja, ya sudah. Nah, itu isu bisa menyebabkan kepakiran juga. Dan diantaranya lagi menjahit pakaian sambil dipakai. Nah, itu menyebabkan kepakiran juga. Pacul lu baju hanya dijahit. Menhandak ada apa upah kan udah bisa menjahit kadang-kadang. Iya kah? Nah, jadi pacul hanya menjahit, jangan haratan di sini dijahit. Nah, itu menyebabkan kepakiran juga Jasidin. Dan kemudian lagi cepat-cepat keluar dari masjid. Nah, menyebabkan kepakiran juga. Datang tadudi, kurang khutbah hanya datang. Iya kah? Imbah itu orang salam baduhulu bulik. Nah, iya juga toh. Datang pendudian bulik pendahuluan. Nah, itu menyebabkan kepakiran juga toh. Dan diantaranya lagi malambetakan pulang dari pasar. Nah, ya kah nanam bagawi di pasar nih. Ya kah? Amun kawa kita munnya betoko kalah bepasar kah. Jangan sampai kita nang palambatnya. Ya kah? Jangan sampai kita nang palambatnya. Bila kita palambatnya kada perajakian juga kena. Ya kah? Tokonya kah namanya sah pasar kah. Ini bilang 24 jam buka. Ya kah? Jangan ya kah? Ulun terus serang aja di pasar Selasa tuh nala berjualan. Paling dudi ulun datang jam 8 datang jam 10 ulun bulik bedulu dah. Biar aja julun yang penting turun berusaha. Kata Bang Aleh. Nah, ya bagus harap pada ulun lagi berarti itu. Nggih. Nah, apalagi melambatakan pulang ke pasar dan tidak mencuci alat-alat makan dan minum. Nah, ya kak, itu bisa menyebabkan kepakiran juga. Cangkir kada tapi dibasuhinya, piring kada tapi dibasuhinya, sama aja juga. Dan diantaranya lagi memadamkan lampu dengan tiupan mulut. Nah, kayak orang ulang tahun kada usah beti tiupan lilin. Ya kah? Itu menyebabkan kepakiran juga. Tiup lilinnya, ujar. Tiup lilinnya, lalu ditiup oleh pembakal, ujar. Nah, jangan pembakal. Potong koinnya aja langsung ya kala. Nah, potong koinnya bacakan doa selamat. Ya sudah. Dan diantaranya lagi menyisir rambut dengan sisir yang pecah. Nah, apa tuh surai nang patah diulah aja masih lagi di palar-palar. Nukar murah aja 2000 sebuting ya kalau. Nah, dan diantaranya lagi malas mendoakan kedua orang tua. Nah, itu menyebabkan kepakiran juga. Makanya kita imbah sembahyang membaca Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghara sebanyak 5 kali. Alhamdulillah dilanggar sini diamalkan. Jadi itu sudah. Kemudian lagi diantaranya yang menyebabkan kepakiran tidak mau memberi orang yang meminta-minta padahal mampu dan inya kasar pulang. Nah, jadi kita jangan kasar lah. Bilanya kita kada memberi juga jangan kasar. Misalnya ada orang meminta-minta mau nyawani aja.
Kono pada unda awak meminta-minta juga kadusa. Yang penting minta maaf lah lalu aja lah nah kayak itu aja tah. Mau nyawani kenal pada pagalangan, kenal pada unda berpinta-pinta aja gawian lah nah kadusa kayak itu kita. Jangan kasar. Ya kah? Dan diantaranya lagi berpoya-poya dan lain-lain nah menghabiskan duit nang kada manfaatnya nah nyata Jepang ya kalau lah itu juga bisa menyebabkan kepakiran juga banyak benar lagi mau ulun baca di sini pian ulun kalapahan sudah ini hendak bertahlil pulang kita makanan ila hadratin nabi al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله بسم الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين آمين يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك أن تصيبنا على قراءتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا وعذرا منك عظيما وأن تتقبلها منا بفضلك وإحسانك قبولا حسنا جميلا جليلا ونسألك اللهم أن تجعلها من هدية وتوصلها إلى حضرة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم زيادة بشرفه وكرمه ثم صوابا مثل صواب ذلك إلا أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ثم صوابا مثل صواب ذلك إلا أرواح آل كل والصحابة والقرابة لرسول الله أجمعين ثم صوابا مثل صواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك إلا أرواح أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من
من الأولياء والشهداء والصالحين خصوصا إلى روحها أرسية بنت محمد اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرها حفرة من حفار النار برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. الحمد لله.